Di'a leng salang tara manga caro manuk bakok ho'o denge lite ngong ite anu moni. Ite Mangrus Ende Monika, ite kole Ende Marta, ite kole Kraeng Yosep. Nggitu ite ema tu'a Mojang, ema tu'a Bul, Ende Lopo Dantal, sangges mempo me ema tu'a ata poli moi tan Mori one mai dite nitu ngasang. Denge kole mempo me ema tu'a sangged wura agu ceki ngasang Ende Ema Waso ite, ami wa ite Ende Abu. Tara manga cau manuk bakok ho'o, tara mak letus nggitu wing agu dading ine wai data rona laba wote nggitu sempon sangged ase kae one mai dite. Eta kat ngasang ema wa data ngasang anak, eta ngasang kae wa ngasang ase ine wai data rona nggitu kole tae sangged ase kae wae teku remo. Wekin kat one salang pe'ang nggitu kole tae ngasang Ende Ema ulu wae. Ite. Ai cemong agu wangkan tara manga lonto torok lutur lebe loce ngengga weku mese dami. Ai helek keta danong du pu'ung wangkan henu Maria Goretti hitu ngasang helek anak ngasang tae wuat. Bantang lagu benta te ngasang wura agu ceki ni toe pe'ang rang. One mai wuat wa'i ho'o one pisa ga pedeng reweng mak letis bon toe kole pe'ang ranga dite. One pedeng reweng ho'o one pisa anak eme ngo lau tana data dite de kut ngo belajar. Lage lau tacik lan kudu teka di'a nasi. Mai nitu mai one pisa ga woko karong te salang lakon empo me ema tu'a de toto ata molor te ata gerak bolo me lengkang salang one pisa. Ho'o lembai jasa kole tanan ngasang empo anak dite henu Maria Goretti Magi. One mai jasa ho'o ngasang wali de kamping eman ngasang mak letus nggitu sangged ngasang ise nara do'ong sangged ase kae one mai dite. Wekin kat one salang pe'ang lawang Ende Ema ho'o liha walin henu apa henu Maria Goretti ho'o de ban liha kole mai pedeng reweng sepung. Landing mai nitu main ga. Woko ho'o de mangan beci ciwal henu Maria Goretti reweng kamping ite kali ai. Meu de nggerolon te. Toto salang ata moron te ata. Manuk bakok keta de cacan selek. Ai manga de bebolon one pisa. Du lakoron manga sa ata ya toe kop de ngasang. Gege kit ngasang selek hitu ngasang. Caca sa ata manga kudu tenung ata weru. Landing one mai tenung ata weru ho'o kut teti kole ata weru tangkal ngasang henu Maria Goretti manuk. Kudu selek kole welik weki ata werun kali hitu ngasang. Kudu neka ndong gege kole selek cukup cedek keta kali mengkak mese peco mese bekek penong cendong ngantak keta galang kaeng tangan Mori no'o Ngaran. Kudu cumang kole liha tae uma bate duat ai ho'o becing ngasang anak empo dite. Landing toe di cumang tu'ung uma bate duat. Hitu tara mangan nggo'on kamping meu ngasang empo me ema tu'a sangged wura agu ceki meu de karong salang lako ai loko da'at henu Maria Goretti ho'o ngasang anang koe toe hang tae toe repeng pede daro one galang pinyaban hitu tara nggo'on woko me empo me ema tu'a ata hang tae sangged repeng pede karong toe salang lakon toto ke ata molor te ata gerak kuno palon lakon ngo palen ha kudu nganceng kole liha cumang uma bate apa bate duat. Hitu cesalang one mai manuk bakok kudu caca selek ite me ma geger selek one pisa caca sa ata mangan. Ho'o ne bo tenun kole ngasang ata weru. Cesalang kole ite kudu di'a denge ite ngong ite numu. Nggitu kole ite Mangrus Ende Monika, ite Ende Marta, ite Kraeng Yosep, ema tu'a Mojang, ema tu'a Bul, ite Lopo Dantal. Sangges mempo ite ema tu'a ende tu'a ata poli moi tan Mori one mai dite nggitu wura agu ceki ngasang Ende Ema Waso ite ema ami wa ite Ende. Ite reweng kamping ite ite mak letus nggitu wing agu dading sangged ase kae. Wekin kat one salang pe'ang lawang ngasang Ende Ema. Ai meu data kaeng kamping Morin agu Ngaran. One mai hitun reweng kamping ite paka sor monggon dite nggelak nata kamping Morin agu Ngaran mesen toe co'on anak dite empo dite ata pencang ne wejang legong ne leso dite nemoni henu Maria Goretti manul ngasang. Le meu le mai ga, le ngajir meu kamping Morin agu Ngaran hitu titong koe ko ata ko palo koe le meu ata diang. Kudu haeng koe te kawe nggerolo pagat manga hitu ngasang mese keta beke kudu wa gula bok leson bolek koe loken baca tara. Kudu temek wa mbau eta wiko lelun jengok le wa'i mose ka. Gajur agu gempur koen kali henu Maria Goretti hitu ngasang paka wake calar ngger wa saung bembang ngger eta tewar koe wuan wecak wela. Ai kudut pande muing ngasang tae kudut daeng de kali ga uma bate apa bate duat. Main hitu main kole reweng kamping ite. Meu ema agu ende hitu nggitu ngong ite numon hitu ngasang te ma banan tong. Ho'o hia beci ho'o. Bolo meu tekeke. Bolo kole meu karong salang. Neka manga kaeng musi. Lako meu karong salang ngasang anak dite anu mente kencang tene wejang gong ne leso henu Maria Goretti. Kawe ko dite uma bate duat. Ai bo anak hotel main tae repeng pede. Toto nia ata moro, tea ata gerak, hitu ce salang mai manuk, tombo kamping ema agu ende, ata le ranga Mori agu Ngaran. Ce salang kole te kudut denge ite ngong ite enu Moni, ite ema nggelus ende Monika. Nggitu ngong ite ende Marta Kraeng Yosep, ite ema tu'a Mojang, ema tu'a Wur. Nggitu ite ema Lanta. Nggitu kole ngong empo ema tu'a Wur agu ceki ende ema Waso, ite mami Wabea. Tara caun kole manuk ho'o tae mai Kristus, nggitu wing agu darling sangged ase ka'e na'a weta salang kole tae ngasang ende agu. Ite, cala manga cepisa watang lamba ronggo do'ong cengkang mena kamping empo dite anak dite Enu Maria, ho'o ngasang Enu Maria Goretti. Ho'o manuk ho'o, cecak cengkang situ, neka manga poto do'ong, boto manga bentang benang. Cala manga reme lakon hia, ngo kawe liha uma bate duat, mangas toso agu tondok, kose agu teba, nggaut agu nggut, kawes agu hep data, pande koe mose mereka pada mereka. Neka koe toko lorong hitu. Lite keta dur curu det kole oke du waes lau du leso sale. Weang salang ata gerak kali, wancing koe ata nggaring, kudut wa koe haeng wulang, langkas haeng ntala ge'ang ata pempang to'o tokon ngasang Enu Maria Goretti hitu ngasang. Main hitu main reweng kamping, ai manga de bebolon ngasang anak dite Enu Moni, empo dite ema tu'a agu ende tu'a, Enu Maria Goretti. Manga rojong toe tokon one pisa enu ho'o. Manga nipin, ngo cumang liha ata rona pande sina, kudut pande koe mose merpeki toe hitun agu ema agu ende neka. Eme cumang kali cumang hae uwa ata katu nono ngaran toe cumang tana wie. Bo hitu de pande koe mose hitu pande mereka apa mereka. Neka. Eme manga kole rojong toe tokon pisa ngasang anak dite ngasang Enu Moni. Nggitu ema tu'a ende tu'a Enu Maria Goretti hitu manga kin nipi. Candang kin lata wakar tana wie ngo pondo po ngalor meti, neka koe toko lorong dite ne ema tu'a, ite ema nggelus ende Monika, ite ende ema. Nggitu ite Kraeng Yosep, ema Mojang, ema Wur, nggitu ende Lanta. Nggitu ngong ite kole mami Wabea, neka toko lorong. Cewen keta mit ngasang Wur agu ceki ende ema, ne min caka darap ni codar ngasang kola. One ite de kaeng ngasang tai ne kok dise, kut tegi rin ngasang anak. Tegi kamping meu kali ga meseng keta toe co'o. Karong tutung le misalnya Enu Maria Goretti, kudut cumang keta uma bate duat hitu ngasang. One mai hitun sangged ata da'at nipi situ, nggitu toso agu tondek, kose agu teba data, wae lau taung 10 leso sale. Ho'o manuk hitu te. Lite capun ho'o napung kosong de holo pakang golong du gontang situ nggoli du toni du curu duat kole oke keta du waes lau du leso sale. Weang salang ata gerak kali te, wancing koe ata nggaring, kudut wa haeng wulang, langkas haeng ntala ge'ang pempang to'o tokon, lengkang salang ngasang anak dite empo dite Enu Maria Goretti manuk ngasang, lengkang koe salang, toto koe. Ai te de ne pisa de, ata buat agu jelar ngasang anak. Lalu toe, loli cece anak, pecau te jam, ontong, itu tara ko. Oh ya, cuci badan anak kita buat pikir. Kalau tentu kalau salah anak. Neka manga kaeng musi, nia lakon anak dite keke dengan cuci badan, cuci mandi dengan kedua. Itu tonggo kampung itu, itu sto. Nggitu kole ngong ite ata lami agu riang ngasang mbaru bate kaeng bubung ide te wancang wa paran olo dapur musi usung bate lonto molang bate toko ngong ite naga mbaru pale tanggas tana pale ba. Comong agu wangkan one pisa toe hemong agu mamur tombo kamping dai kudut ngo sekolah galo Jawa anak hitu. Main hitu main one pisa reweng kamping ita, ai kudut ngo koes bodo kole pisa ita koes ngasang pintar. Lani boko ho'o le ita pintar de anak ite ga toe kole manga bana tegi kamping kat lami agu riang mbaru ite kole karong salang kudut kecumang uma bate duat. Sangged tong ngaji dite kamping Morin agu Ngaran celarin cain ho'o manuk bakok wali di'a kamping ite, terima kasih kole kamping Morin agu Ngaran. Main hitu main boko ite ine koko tangiring hitu hitu te tiring tang wiwir ngasang wing caka di'a wakar anak poe weki lewat tong te bangger peang poe sangged wing agu dading koe dite ngger one ngasang. Eme manga diang ngger olon kole mbaru ho'o kut manga sambe ta pande rabi toe jari kudut pola poha ngasang hitu titet lewang diang ngger peang poe cama-cama ngger olon. Eme manga koe lenga ngacu golo sale golo awo neka koe manga laling wa'i neka eso cek. Wowi te usi te teko te gego ite kali pakang ngger ketan ho'o acu bosuk no kina kutaran tos te raja situ deus tae wie. Roweng kali mose ngasang sangged wing agu dading koen kone loce kumur tiga peang lites pukul one muti golo one riwo kuwa haeng wulang langkas haeng ntala ge'ang pempang to'o toko lengkang salang dise anak hitu. Lite keta lengkang salang. One mai lengkang salang toto ata molor te tea ata gerak eme duat ngger peang uma sanak neka cumang dungka weng golo mbaru neka pala ca. Neka manga tungga salang duat, neka keke salang bolo tite karong salang lako cumang uma bate duat. Hitus tombo te hitus toro. Ngong torok teko pau te patun te senget lite le toe pinga lite sina cama lite cama lami role mbolo turak man ko pempet kilo radak maja mekang garang ate pesalan toe celes kese toe celes. Somba hitu nemun. Ite kole manglus ende Monika, ite ende Marta Kraeng. Nggitu ite ema tu'a Mojang, ende tu'a Buri, ite ema Dangkal. Sangged meu empo ema tu'a ata poli moi Morong, nggitu meu buat ite ende ema Wasa, ite ema Mami Banda. Ho'o manuk ho'o tae ema. Ai hio de comon tombo. Wuat agu jera danong Morong. Helek adak one bisa sele ngasang tae. Kut ngasang tae wuat ba. Wuat ngong gelau tana Jawa ngo belajar ngasang lage tacik pande kote karena sekali bokoa. Senget toing agu titong ende agu ema one pisa ngasang emi Maria. Ho'o de wali. Landing one mai hitu one pisa lite ai manga di'a ata geger sele ku hitu one pisa. Itu tan nggo caca sa ata manga, tenung sa ata welu. One mai tenung ata welu ho'o tae manuk bakok kudut neka nong geger kole ngasang selek cedek taus ngasang mengkek kudut mese koe beke penong cenggong ngantak keta galak kaeng tana dua. Kudut karong kami salang lako toto ata moro tea ata gerak kudut cumang ni ho'o ema bate dua. One mai hitu reweng kamping danong du sele hitu ngasang tombo kamping ita ai kudut ngos de bodok ita pintar, ho'o ita pintar ngasang Enu Maria. Enu Maria Goretti Manuk. One mai hitun kali ga dopo da'at enu anang kote anta itu penter. Itu tara nggo'on. Ngong ite nemun. Ai ite de ata wuat danong anak ngong gelau tana Jawa. Landing toe di cai-cai beci ciwal anak. Wale tae mori dite one pisa. Itu tara manggon, ho'o beci ho'o tae enu. Bolo tite karong salang lako ngo kawe ku nganceng nambara wengko. Neka kaeng musi. Ai toe rodo ngo enu ame toe wuat te danong. Kali wok ho'o bang beci ciwal ite kole bolon kudut karong lite uma bate dua. Nggitu kat lami agu riang mbaru bate kae. Ite kali ga pakang gano aci bosuk nukina tadang sete raja dewi sete. Papi muda mi lutur le welo cengeng gawe ku mese tura lite nurak manuk. Pakarani cikal keturak manuk bombong pesi ulangkas maja lengkang salang. Tura le rusun kamping gura tombo kamping wowo toi kole kamping Mori nau Ngaran ata bate jau dere kawang ni tatanan ba. Mete me gula nang lentong.